Isai bung 15. Pathianin Moab a hihse ding. Moab gam puakgik. Zan khat thuin Moab gama Ar khua suksiatin a om a, bangmah loua bawlin a om ta hi. Zan khat thuin Moab gama Kir khua suksiatin a om a, bangmah loua bawlin a om ta hi. Dibon tanu mun sangte a kap dingin a hoh tou ta a, Moabten Nebo leh Medeba a kahkhum ua, a lu tengteng uh a giau vek a, a khamul teng uh leng metin a om vek hi. A kongzingte uah saiip puan a teng ua, a intungte uah leh kokholak uah mi chih nakpiin a mau tuaituai uhi. Heshbonte leng a kikou ua, Elealete toh Jahaz kholam in leng a aw uh a za uh. Huaiziakin Moabte galvan a kivan ngaihtakin a kikou ua, a hinna uh a sung uah a ling hi. Moabte ziakin ka lungtang a kikou a, a mi hoihte uh Zoar leh Eglat Shelisija khuate ah a paitou ua, Horonaim lampi ah siatna kikouin a kikou khia uhi. Nimrim tuite hihsiat a om ding ahi. Loupa a vuai khinta, loupa selnoute a vuai a, thilhing a om ta kei. Huaiziakin a sum neihsunte uah, te uh leh a koih hoihte uh muisum lui gal a a kaipih uhi. Moab gamgi kim ah a kikou husa a thang ngal a, a mau tuaituai husa Eglaim khua a tungta, a mau tuaituai husa Beer Elim khua a tungta hi. Dimon tuite sisanin a dim vek ngal a, Dimon tungah thil thupi sem tungsak ding ka hi. Moabte lakah, a taikhete tungah leh huai gama khosuak sunte tungah humpinelkai ka tungsak ding hi.